Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Szlagierowe Nowości Płytowe. Dzisiaj naszym gościem będzie zespół Kiersi. Zachęcam wszystkich naszych widzów do subskrypcji naszego kanału na YouTube, a także do odwiedzenia naszej strony szlagiery.tv. W dzisiejszym programie naszymi gośćmi są Robert Cześć. i Kuba z zespołu Kiersi. Przedstawią nam teraz pokrótce swój zespół, jak powstał i jaka jest w ogóle historia zespołu, geneza. Zespół Kiersi powstał 2 lata temu. Mieliśmy w planach na początku grać muzykę taką tak zwaną biesiadną tylko, ale wiemy, że trzeba się jakby czymś wybić, pokazać ludziom i tak powstała pierwsza nasza piosenka pod tytułem Droga Mamo, która trochę namieszała na śląskim rynku muzycznym, co nas również zaskoczyło na początku. I po tej piosence jakby postanowiliśmy zrobić jeszcze parę numerów i tak przez rok dotarliśmy do tego, że wydaliśmy naszą debiutancką płytę. Na płycie jest 12 utworów, tak? Na płycie jest 12 utworów, tak. Które takie są według Was najbardziej chwytliwe? Które najbardziej się podobają Wam i w zasadzie ludziom też? Ja myślę, że każdy może wybrać według siebie, bo jednak co do gustów to nie powinno się dyskutować. Ja mogę powiedzieć, który mnie się podoba. Nie wiem, takim moim jednym z ulubionych może być To jest Radzionków na przykład. Czy Bawimy się, bo to mnie osobiście się podobają bardzo. No, akurat chyba do tych dwóch macie teledyski też zrobione, tak? Do tych mamy teledyski, tak, ponieważ stwierdziliśmy, że teledyski fajnie wyjdą, bo piosenki według nas są dobre i teledyski też powinny być super. No właśnie, powiedzcie coś tam o teledyskach. Jak w ogóle atmosfera przy kręceniu tych teledysków, na przykład To jest Radzionków. Bo to widziałem w zasadzie, jak oglądałem teledysk, że to tak było na spontanie takim zrobione w mieście. No też musiała być jakaś tam reakcja ludzi, jak Was widzieli, jak kręcicie ten teledysk. Co do teledysków, wymyśliliśmy jakąś koncepcję, jakiś plan na to, jakieś takie ciekawostki wprowadziliśmy, a potem kolega, który to jakby kręcił i montował wszystko, dołożył od siebie jeszcze 3 grosze i wydaje nam się, że atmosfera akurat była mega śmieszna, ponieważ nieczęsto się zdarza, żeby ktoś kręcił na przykład kamerą, chodził po radzionkowskim targu, co ludzie bardzo ciekawie odbierali, każdy chciał się zareklamować nagle w tle. Jakieś warzywa sprzedać w kamerze? No, coś takiego. Kiedy kręciliśmy na ulicy parę ujęć, to samochody specjalnie zwalniały i wszyscy z samochodów machali. Zaciekawieni. Z Robertem poznaliśmy się w zespole pieśni Tanca Mały Śląsk 10 lat temu. Robert, to jest nasza 10-rocznica, 10 lat, my się znamy po prostu. 10 za dużo. A ja myślę, że nie właśnie, że to wyszło nam na dobre. I w zespole pieśni Tanca Mały Śląsk zacząłem śpiewać. Byłem prowadzony przez panią Basię Stanisz. No i tak z roku na rok śpiewałem, aż w końcu Robert postanowił po 8 latach, że założymy zespół. Mówi: Kuba, ty nieźle śpiewasz, może faktycznie coś zrobimy i zamieszamy na tej śląskiej scenie muzycznej. No i tak się stało. Ja bardzo chętnie przyjąłem jego propozycję. Mamy kilka umów ustnych, na które on zawsze przystaje, więc one są między nami. Mam nadzieję, że zostaną zrealizowane w przyszłości. No i tak od 2 lat. Umowy to podstawa naszej znajomości. Tak jest, umowy to podstawa naszej znajomości i tak od 2 lat tworzymy ten zespół Kiersi. Oczywiście nie tylko we dwóch, bo jest jeszcze Paweł, jest jeszcze Marcin, jest jeszcze Michał, czyli perkusista, basista oraz klarnecista. I oni też są częścią tego zespołu, integralną częścią tego zespołu i o nich nie możemy zapominać. No i co? No i tak miejmy nadzieję, że w przyszłości będzie o nas dużo głośniej. A teraz zapraszamy do obejrzenia naszego pierwszego teledysku do utworu Droga Mamo. Maj to miesiąc ten, gdy do domu ciągnie hen. Jest
tam pewna osoba, która czeka Cię. Mama matuleńka, nazywaj jak chcesz, ona tylko dla Ciebie dziś jest. Moja mamo, droga mamo, przytul mnie. Ja Ci dzisiaj serce moje oddać chcę. Moja mamo, ukochano, pozwól, że dam Ci dzisiaj bukiet kwiatów, przyjmij je. Bo dziś jest Matki dzień, z Tobą obchodzić go chcę. Z Tobą, mamo, obchodzić go dzisiaj chcę. Kiedy byłem tu małym dzieckiem u Twych stóp, przypominam sobie, jak dbałaś o mnie wciąż. Dzisiaj chcę przywodzić na myśl tamte dni, by razem z Tobą powspominać piękne dni. Moja mamo, droga mamo, przytul mnie. Ja Ci dzisiaj serce moje oddać chcę. Moja mamo, ukochano, pozwól, że dam Ci dzisiaj bukiet kwiatów, przyjmij je. Bo dziś jest Matki dzień, z Tobą obchodzić go chcę. Z Tobą, mamo, obchodzić go dzisiaj chcę. Moja mamo, droga mamo, przytul mnie. Ja Ci dzisiaj serce moje oddać chcę. Moja mamo, ukochano, pozwól, że dam Ci dzisiaj bukiet kwiatów, przyjmij je. Matki dzień, z Tobą obchodzić go chcę. Z Tobą, mamo, obchodzić go dzisiaj chcę. Bo dziś jest Matki dzień, z Tobą obchodzić go chcę. Z Tobą, mamo, obchodzić go dzisiaj chcę. Robert, z tego co wiem, jesteś nauczycielem, tak? W szkole. Uczysz gry na akordeonie. Jestem nauczycielem w szkole muzycznej. Oprócz tego uczę jeszcze tego instrumentu w domach kultury. Amatorów. Dużo uczniów masz? No, trochę tego jest. Czerpiesz też z tego jakąś przyjemność, wiadomo, tak? Poza... A to oczywiście, to jest dla mnie największa frajda, jeśli przychodzi jakiś chłopczyk czy dziewczynka po roku czy po dwóch, grają już fantastyczne rzeczy jakieś, to dla mnie jest super po prostu, Czyli jesteś cierpliwy że nauczycielem. mogę coś przekazać Jesteś dzieciom. cierpliwy nauczycielem. To już trzeba uczniów zapytać moich. Akurat nie mamy na to jakieś tam możliwości, ale na pewno myślę, że wszyscy uczniowie pana Roberta tutaj pozdrawiają go też. Ja ich również pozdrawiam serdecznie.
A jak wasze rodziny? Wspierają was w karierze? Tak, oczywiście. Przynajmniej z mojej strony moja żona, dziecko bardzo, bardzo mnie wspiera. Dziecko w zasadzie zna 3/4 piosenek, które się znajdują na płycie. Więc jak tylko włączę to z Radzionków, to ona chce: tatuś, tańczymy, więc muszę z nią tańczyć. Bawimy się, to również, a ostatnio hitem w naszym domu jest tango. Więc ona: tato, tango, tato, tango. No i muszę z nią włączyć płytę i śpiewać tango, bo ona śpiewa tango, no i co? Co zrobić? A jak to właśnie, dzieci też jakieś mają talenty muzyczne, czy na razie jeszcze nie? Znaczy, czy w innym kierunku idą raczej niż Moja córka rodzice? ma 2,5 roku, więc ona Ciężko jeszcze jest określić, malutka, ale lubi śpiewać, lubi tańczyć, więc mam nadzieję, że w tym kierunku gdzieś tam. No, jakbyś gdzieś tam chciała grać pójdzie. na akordeonie, w razie czego masz tutaj, widzisz, nauczyciela, który Ale on jest zbyt drogi. zbyt się ceni. Zbyt się ceni, tak. Nie no, myślę, że jakieś tam zawsze promocje, myślę, że dla Poznajomości. przyjaciela by zrobił, dokładnie. Po znajomości drożej na pewno mnie potraktuje, ale nie, żartuję Ja oczywiście. mam mało czasu ogólnie. Tak. A też mam takie w zasadzie pytanie, bo skoro Robert skomponował praktycznie całą pierwszą płytę, czy nikt z zespołu nie odważy się na przykład jakichś paru swoich kompozycji na drugą płytę wrzucić? Czy po prostu nikt inny nie komponuje? A to jest Robert jest takim mózgiem właśnie. To jest ciekawa historia w ogóle, bo ja już to zawsze mówię, Robert jest małym egoistą. To znaczy przyniosłem kiedyś tekst utworu, dałem mu do przeczytania i on powiedział, że ten tekst jest beznadziejny. No i po prostu go nie wypuścimy, w związku z tym już postanowiłem się nie trudzić i nic nie pisać. No wie, jeżeli chce sam pisać, to niech Bo pisze. ja bym chciał to sprostować, prawda? Tekst rzeczywiście dostałem. Tekst był całkiem niezły z tego, co ja pamiętam, tylko że jakby ja nie czuję się kompozytorem takim dyplomowanym, nazwijmy to, i nigdy nie robiłem czegoś takiego, że robię muzykę do powstałego już tekstu. Tylko u mnie w głowie to powstaje inaczej. Było mi to bardzo trudno zrobić, dlatego żeśmy się nie dogadali, a nie, że był beznadziejny. Nie powiedziałeś mi tego, że był dobry ten tekst, dopiero teraz to mówisz. Tak? Tak. Taki sekret Tekst mały. był niezły, Kuba. Dziękuję Ci bardzo, to może wrócimy Masz do go niego. gdzieś? Nie, wyrzuciłem. Musisz drugi stworzyć. Muszę. Kuba, wiesz co teraz obocymy? Nie wiem. Nasz klip na piosenki To jest Radzionków. O, no to zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Tak jest. Opowiem o mieście, które dobrze znam. Tu się urodziłem i nie jestem sam. Wielu fajnych ludzi stąd pochodzi też. Wszyscy się tu znają, sam najlepiej wiem. Wielu fajnych ludzi stąd pochodzi też. Wszyscy się tu znają, sam najlepiej wiem. To jest Radzionków, wesołe miasto koło gór. To jest Radzionków, to tutaj nie ma nigdy chmur. To jest Radzionków, tu żyć na co dzień każdy chce. To jest Radzionków, tu szczęście zawsze spotka cię. Mówią na nas cidry, tak przyjęło się. Inna jest tu gwara, aż się słuchać chce. Posłuchaj, zrozumieć ganz genau jak jest. Wtoro i łowtory, łona cyć się chce. Posłuchaj, zrozumieć ganz genau jak jest. Wtoro i łowtory, łona cyć się chce. To jest Radzionków, wesołe miasto koło gór. To jest Radzionków, to tutaj nie ma nigdy chmur. To jest Radzionków, tu żyć na co dzień każdy chce. To jest Radzionków, tu szczęście zawsze spotka cię. Teraz wszyscy wiedzą, jak tu pięknie jest.
Gryfnie parki centrum, no i basen też. Każdy kto odwiedzi zawsze wracać chce. Miłe ma wspomnienia, może lubnąć się. Każdy kto odwiedzi zawsze wracać chce. Miłe ma wspomnienia, może lubnąć się. Żeby pamiętali ci, co śmieją się, że tu w Radzionkowie dobry klimat jest. Nie chcę stąd wyjeżdżać, czemu powiem wam. Lepiej tu chany są niż gorolą tam. Nie chcę stąd wyjeżdżać, czemu powiem wam. Lepiej tu chany są niż gorolą tam. To jest Radzionków, wesołe miasto koło gór. To jest Radzionków, to tutaj nie ma nigdy chmur. To jest Radzionków, tu żyć na co dzień każdy chce. To jest Radzionków, tu szczęście zawsze spotka cię. To jest Radzionków, wesołe miasto koło gór. To jest Radzionków, to tutaj nie ma nigdy chmur. To jest Radzionków, tu żyć na co dzień każdy chce. To jest Radzionków, tu szczęście zawsze spotka cię. To jest Radzionków, tu szczęście zawsze spotka cię. A teraz zapraszamy do wysłuchania utworu pod tytułem Bajtlem być. Uwaga, wykonanie na żywo. Jak fajnie było za bajtla, gdy na placu szło powyrobiać, wergon ciepnąć komuś łochlewik i potargać na płocie szczewik. Jak fajnie było za bajtla, co niedziela łaziuch na lody z rodzicami i starzykami, tęsknia za tymi czasami. Bajtlem, ach bajtlem być, fajne to czasy były dyć. Bajtlem, ach bajtlem być, o byciu dużym śnić. Bajtlem, ach bajtlem być, pięknie wspominom ten czas. Jak mógłbyś wrócić tam, oddałbyś wszystko, co mam. A teraz zaprezentujemy najnowszą płytę zespołu Kiersi. Właśnie, ona jest w zasadzie bez nazwy albumu, tak? Czemu tak się stało, że nie ma nazwy? Wszystkie nazwy, które chcieliśmy nadać, nie nadawały się, to znaczy nie pasowały do tej płyty. Według nas nazwa powinna określać zawartość tej płyty i coś mówić o tej płycie. Natomiast tam jest według nas dosyć różnorodna muzyka i dosyć różnorodne utwory, w związku z czym nie można było jak gdyby połączyć tego jednym tytułem. W związku z tym zostawiliśmy po prostu, że to jest pierwsza płyta Kiersów. Pierwsza płyta Kiersi, wiadomo. Kolejne mogą mieć jakieś nazwy najwyżej, a ta pierwsza to przede wszystkim taka wejście na rynek, musi być Kiersi. Tak jest. Przede wszystkim. Ile mamy utworów na tej płycie? 12. 12, tak? Do 3 macie teledyski zrobione, tak? Tak jest, do 3 to jest do Drogiej Mamy, do piosenki To jest Radzionków oraz do piosenki Bawimy się. Dobrze, a którą byście na przykład teraz chcieli naszym widzom zapowiedzieć piosenkę z teledyskiem? Bawimy się. No to bawimy się.
do tańca niech cię porwą, bo dzisiaj tu i teraz zabawy nadszedł czas. Facet z ciebie śmiały, zabieraj lubą w tany, bo kiedy jutro wstaniesz, nie będzie już sił. To melodia dla tych, co lubią bawić się. Bierz partnerkę i czasu nie marnuj. Kiedy nogi mrowią, do tańca niech cię porwą, bo dzisiaj tu i teraz zabawy to czas. A więc bawimy się, niech każdy wbije się w ten rytm. A więc bawimy się, nogi poniosą same raz. A więc bawimy się, zabawy nadszedł dzisiaj czas. A więc bawimy się, melodii rytmik porwie nas. Ludzie się tu bawią, nawzajem siebie pragną, by razem w tym momencie pokręcić wokół się. Taniec jest dla wszystkich, co mają dobre chęci i trochę rytmu w nogach, więc nie ma co stać. To melodia dla tych, co lubią bawić się. Bierz partnerkę i czasu nie marnuj. Bawmy się do rana, bo para z was dobrana. Dzisiaj kiersi grają, więc nie ma co stać. A więc bawimy się, niech każdy wbije się w ten rytm. A więc bawimy się, nogi poniosą same raz. A więc bawimy się, zabawy nadszedł dzisiaj czas. A więc bawimy się, melodii rytmik porwie nas. A więc bawimy się, niech każdy wbije się w ten rytm. A więc bawimy się, nogi poniosą same was. A więc bawimy się, zabawy nadszedł dzisiaj czas. A więc bawimy się, melodii rytmik porwie nas. A więc bawimy się, niech każdy wbije się w ten rytm. A więc bawimy się, nogi poniosą same was. A więc bawimy się, zabawy nadszedł dzisiaj czas. A więc bawimy się, melodii rytmik porwie nas. Dzisiaj w naszym studiu było bardzo radośnie. A na podsumowanie, jak byście zachęcili naszych widzów do zakupu tej płyty? Wszystkich zapraszamy do zakupu nowej, debiutanckiej płyty zespołu Kiersi. Ponad 50 minut fajnej muzyki. Jeżeli chcecie Państwo spędzić miło czas przy kawie, herbacie, wśród znajomych, zapraszamy. W domu na pewno tą płytę warto mieć. A na sam koniec chcieliśmy pozdrowić wszystkich widzów Szlagier TV. Nasze rodziny, znajomych i wszystkich naszych słuchaczy. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia na koncertach.